Queyahui. Niamechtlapaloi ica miac paquili. Ama niamechpohuilis se tlapoalistli tlen motocaxtia Mopatla Tonali. Nochi tlamantli mopatlatoc ipan ni tonali. Ya huejan tlanejnehuilijtinenque quema tlaquiyahui nopa teome tlatiochihua huan quistinenque ica miyac tlaipanitali pampa catli amo quineltoca quiselis teotlaiyohuilistli. Ni se huejcayotl tlanejnehuilili catli mochijtihuala tlen tlacamecayotl huan tlacamecayotl. Ama tonali ayacmo quichihua tlayejyecoli quen huejcapame, mochihua ica seyoc tlaneltoquili huan seyoc tlanejnehuilili. Tlahuel mopatlatoc tonali huan nochi catli tlanejnehuiltinenque o tepohuilijtinenque, quen quema toctinenque huan pixcatinenque, quipiyaj seyoc nescayotl huan amo tlaeli quen huacsa. Inyejyecoli ni se tlachihuali tlen tlanejnehuilistli tlen huacsa quichijtinenque, huehuejmen quinejnehuilíaj tlahuel titlanahuijtoque totlaltepac. Tlahuel quieliltíaj tlasoli huan quitepehuaj ijilihuis. Quitlatíaj san quej hueli huan amo quiitaj itlacoltilistli tlen tijchihuilíaj tlen techmaca nemilistli. Yampatza inpoctli tlen teposcahuayejme ipan hueyi altepeme. Nochi tlanahuilili tlen techmaca nemilistli quichihuilía mopatla tonali. Tiquitaj quema tlahuetzi huan miyac huan ama tiquitaj quen amo cuali pampa tlahuel tlatotonía. Ya ni quichihua ma ayacmo quineltoca tlanejnehuilistli tlen huejcapame quitequihuijtinenque quen tlatamachihualistli in tlaliscayotl tlen tlatoctli huan pixquixtli. Ama tonali, tlamatini quiijtohua amo huelis se quijis atl tlen quiahuitl pampa tlahuel pajyo. Ya ni quitocaxtía cocolizatl. In atl catli se quijis huelis quicocoyaltis inintlacayo. Inmopatlatonali quipanextía miyac tlamantli quen ajacamalinalistli, tlahuel tona, tlatehuetzi huan sequinoc. Nochi niyan pano pampa amo tlanejnehuilía quema se tequipanohua tijtlanahuía tonanatlali. Amochme quiijtohuaj nopa atl tlamalacachohua moajayacuepa sempa mocuepa mixtli huan tlacuepilía quen quiahuitl. Ni huelis tlachihualistli nojquiya quitlanahuía quema mopatla tonali huan mopanextía quema pano miyac tlamantli ipan tlaltepactli. Tlascamati antechtlacaquilijque.